Gösterimleri bunlar. Grafikle ilgili de bilgi vereceğim bu ders sana. Ama öncesinde gel bu doğrusal fonksiyonu şöyle bir yani artı 2x artı a artı 3 gibi ifade vermiş. Ben sana soruyorum. Doğrusal fonksiyonda x kareliklerin var mı? Yok. Evet, her matematik derslerinde öğrendiğimiz bir şey var. Eğer bir şeyden kurtulmak istiyorsan, onu yok etmek istiyorsan önce sıfır eşitliyorsun. Ben burada a'yı buldum arkadaşım. A eşittir 4. Şimdi gel temize çekelim. Fx eşittir. A yerine 4 deyince bak onun yerine yazdım.
伝説の支配者オールフォーは異能解放の指導者ですと期待の渦と張り回し、一方で歴史にはヴィランとされた者も多くは残している。超人社会の法制度が定まる以前、